הצטרפות לקורס לימוד באה לעיתים קרובות עם דרישות סף ותנאים מוקדמים. אולם כשמדובר בנוגע ללימוד תורה, התנאי היחידי הוא הגישה הנכונה. דער ענין פון תורה פארבונדן מיט ידיעה. אז מען זאל לערנען תורה ולא ידע מאי קאמר איז אט דעמאלט איז דאס ניט קיין לימוד התורה. זאגט מען אבער במה דברים אמורים אין תורה שבעל פה, מה שאין כן אין תורה שבכתב. מ'איז נאך מוסיף במה דברים אמורים אז אויב ער קען מערער, אויב אבער ער קען ניט מערער, און ס'איז מפני סיבה שאינה תלויה בו, איז דאך ווי קען זיין אין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניא עם בריותיו, איז על דערויף דא וואס דער של"ה ברענגט אראפ, אז ער דעמאלט זאל ער זאגן די נעמען פון די חומשים און די נעמען פון די מסכתות און די נעמען פון די משניות און די נעמען פון תנאים ואמוראים. ער זאגט ניט אז דערמיט איז ודאי קען ער מאכן אויף דערויף א ברכת התורה, אבער אף על פי כן איז דאס א ענין וואס פארבינדט אים מיט תורה. און דערנאך קומט נאך צו אין דערויף נאך א ענין אז אין ברכת השחר האט מען זיך מתקן געווען זאגן ניט נאר דער חלק פון תורה שבכתב, נאר אויכעט א חלק פון תורה שבעל פה, און מ'האט עס מתקן געווען לכל אחד ואחד אפילו צו אן עם הארץ. וואס דערפון זעט מען אז אפילו אן עם הארץ דלא ידע מאי קאמר, וואס במילא איז לכאורה נאך וואס דארף ער זאגן אין זה מקומו וואס וועט אים דערפון ארויסקומען אויב ער טוט דערמיט גארנישט ניט אויף, איז א סימן אז אפילו ער טוט אויכעט אויף א ענין, און דאס איז ניט א ענין של תפילה, דאס איז א ענין של תורה. וואס דערפאר קומט עס בסמיכות צו ברכת התורה. איז דאך דא אזוינע וואס טענה'ן אז אים ליגט איצטער ניט די קאפ צו לערנען תורה, און סיי ווי סיי ער וועט זיך זעצן לערנען תורה וועט ער זיך ניט קענען אריינלייגן, און תורה שבעל פה קען מען דערמיט גארנישט ניט אויפטאן, בשעת לא ידע מאי קאמר, זאגט מען אים אז אף על פי כן דו זעץ זיך לערנען און דערנאך וועט מען זען. אמאל אמאל דערציילט און דערציילט איינער א באקאנטער אז ער איז געקומען צו א סיום ערב פסח אין שול, האט ער געזען אז ס'איז געקומען א איד און האט געבראכט מיט זיך א קליין קינד, א פיצל קינד אויף די הענט, א קינד פון א יאר פון צוויי, פרעגט ער ביי אים וואס טוט דא דער קינד, ער דארף דאך זיין מיט דער מוטער, ענטפערט אים דער פאטער אז דער קינד איז א בכור. און אזוי ווי ער וויל אים געבן דארט די מילך, דאס וואס מען גיט א קינד פון א יאר עסן צו צוויי יאר, מילא וויל ער ער זאל הערן דעם סיום. פרעגט ער ביי אים, ער פארשטייט דען? ער האט נישט געקענט קיין אידיש, האט גערעדט מיט אים אויף רוסיש, разве он понимает, ער פארשטייט דען וואס מ'וועט מסיים זיין? האט אים גענטפערט דער פאטער, разве я понимаю, אז ער אליין פארשטייט אויך נישט, און דעסטוועגן קומט ער צו גיין הערן דעם סיום, מילא קען ער ברענגען זיין צוויי יאריגן קינד אויכעט. וואס דאס האט ער געזאגט א איש פשוט כפשוטו, אז ער פארשטייט ניט, אבער אף על פי כן וואס הייסט ער וועט הערן בשעת ער וועט ניט זיין בסיום. ס'איז דא דערביי א איד וואס ער הערט און פארשטייט, במילא דארף ער די ברענגט ער דעם זיין בכור ער זאל דאס אויכעט הערן. ס'דא בשעת מתן תורה, איז ווי ס'איז געווען אין זמן מתן תורתינו אין שבועות איז געווען דער ענין וואס מ'האט געהערט דעם דיבור, און דערנאך איז געווען על כל דיבור ודיבור פרחה נשמתם, אז פרחה נשמתם איז נישט שייך איז דער ענין פון ידיעה והשגה והבנה אז די נשמה איז נישט בגוף, איז דעמאלט געווען ביידע עניינים, ס'איז געווען וואס מ'האט געהערט דעם דיבור און בשעת'ן דיבור בנפשי יצא בדברו, מיט דעם דיבור איז געגאנגען צוזאמען מיט פרחה נשמתם. און ווי די חסידות איז מבאר, וואס האט גענומען תורה, האט ניט גענומען אט דאס וואס זיי האבן פארשטאנען די ווערטער פון עשרת הדיברות, נאר אט דאס וואס פרחה נשמתם, אט דאס איז געווען דער ענין פון זייער מסירת נפש דעמאלט וואס האט געמאכט די החלו לעשות, די התחלה פון קבלת התורה. ועל דרך זה אויכעט, אמת טאקע, לימוד התורה מוז זיין בהבנה והשגה, אבער וואס נעמט תורה, אט דאס וואס בשעת ער זעצט זיך לערנען, ווערט ביי אים בפשטות אז דאס גייט ער לערנען דעם אייבערשטנ'ס תורה, און צו וועט ער יא פארשטיין צו ניט פארשטיין, אבער ער זאגט א ווארט איז דאס סתם לשוני אמרתך. און עס חזר'ט ער איבער אט דעם ווארט וואס דער אייבישטער האט אים געזאגט בשעת מתן תורה, און דערנאך בשעת יושב ושונה איז הקדוש ברוך הוא קורא ושונה, הקדוש ברוך הוא קורא ושונה כנגדו.